Já, veiðimaðurinn. Skipan. Já, tilbúinn. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. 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 Já, samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já. Satt. Timbursveit. Tilbúið. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. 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 Já. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Satt. Já. Já. Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. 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 Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúið. Ég vil. Hver er það? Hver er það? Já. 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 Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipa. Já. Samþykkt. Vil. Samþykkt. Skipa. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég já. Vil. Ég já, vil. Vil. Já. Já. Ég vil. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Hver er það? Satt, samþykkt. Veiðimaður. Skipan. Já. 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 Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. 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 Skipan. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Hver er þar? Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Vil. Já. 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 Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Ég já. Vil. Já. Já. Ég vil. Já. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Já.
Ég vil. Til orustuslag. Atrás. Já. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Hver er til orustuslag? Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilsatt. Já. Skýr. Atrás. Skýr. Hver er það? Atrás. Hver er það? Tilbúin. Satt. Já. Hver er til það? Hver er það? Skýr. Samþykkt. Já. Til. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Hver er það? Til orustuslag. Atrás. Skýr. Já. Samþykkt. Já. Satt. Skýr. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Samþykkt. Ég vil. Skýr. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Til. Já. Hver er það? Já. Orustuslag. Skýr. Skýr. Já. Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Atrás. Hver er það? Já. Atrás. Skýpant. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Til orustuslag. Já. Satt. Hver er til orustuslag? Skýr. Já. Tilbúin. Hver er samþykkt? Já. Satt. Tilbúin. Hver er það? Hver er það? Beiði maður. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Skýp. Atrá. Skýr. Til orustuslag. Skýpant. Samvikt. Atrás. Já. Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Já. Já. Samvikt. Skýpan. Skýpan. Já. Satt. Já. Til orustuslag. Já. Til. Já. Ég vil. Skýpan. Tilbúin. Já. Samvikt. Samvikt. Hver er það? Já. Já. Skýr. Já. Skýr. Hver er það? Til orustuslag. Já. Skýr. Já. Ég vil. Já. Atrás. Hver er það? Já. Hver er það? Til orustuslag. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Atrás. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Hver er það? Til orustuslag. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Já. Ég vil. Skýpant. Samvikt. Hver er það? Já. Hver er það? Tilbúin. Til orustuslag. Já. Skýpant. Hver er það? Atrás. Skýpant. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samvikt. Já. Samvikt. Já. Hver er það? Já. Ég vil. Já. Til orustuslag. Hver er það? Skýpan. Já. Atrás. Skýpan. Já. Hver er það? Til ég já. Skýpan. Samþykkt. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Til samþykkt. Ég já. Til orustuslag. Já. Já. Samþykkt. Skýpan. Já. Já, atrás. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Já, til orustuslag. Skýpan. Skýpan. Já, tilbúin. Skýpan. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Skýpan. Já. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Skýpan. Tilbúin. Skýpan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skýpan. Til orustuslag. Já, til orustuslag. Hver er það? Já, atrás. Skýpan. Ég vil. Orustuslag. Já, tilbúin. Til orustuslag. Já, atrás. Tilbúin. Já, já. Skýpan. Já, orustuslag. Skýpan. Já. Skýpan. Já. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Skýpan. Já. Já. Til orustuslag. Já. Já. Skýpan. Hver er það? Skýpan. Orustuslag. Já. Orustuslag. Skýpan.
Til orustuslag. Hver er það? Skipan. Hver er það? Skipan. Já. Já. Samþykkt. Timbursveit. Já. Veiðimaður. Hver er það, Samþykkt? Timbursveit. Hver er það?